veit það eitthvað sem það geta.
ég tek upp seinni hálfleik. Ég tek upp seinni hálfleik. Þurfum að gera það. Eftir 4 mínútur þegar 25 mínútur.
Þarf að flýta þessu fyrir þegar hún tekið 10 tekur hjá ykkur en síðan annars bara heimalið skora sem það vestrir gestalið skora og ef við gerum vitlega svo það er ekki flóknar en það. Hún zoomaði sko bara alveg yfir og síðan sko fór boltinn hingað og hún bara og svo var fyrst þegar hún var að taka upp það var sko svona hún var að taka mynd af þessu og var það ég var bara nei Ég zoomaði eða síðan sagði það og líka það yngast já það zoomaði svona smá ég nefndi ekki að zooma mikið það er bara einhvern veginn Veitu hvernig eitt var þess það Geggjað. Veit ekki alveg. Það vissi það ekki. Jú, setjum tjónastað sem tímast, það er það sem við tjónastað. Ít ég bara hérna. Já, pröfuðu. Ok. Hæ? Ég ekki sem ég voru að finna hérna. Veitu hvað er mikið tíma? Ég var bara á 5 sekúndum og bara þegar við varum sko komið 4 mínútur og ég var bara nei ekki núna skilur þegar ég var með Ingeborg og Hjöldís því ég glemdi að setja fyrir það Og þetta er hljóðast mynd sem ég sé ég var bara
Nee, je hebt ook wat pik van bij. Zestig, dat je het echt.
Við myndum að vinna ekki fólki.
Algjör sér. Þetta er svo skrítið. Nei, ég veit það. Ég sé það. Já, meira. Þetta þrisvar. Ekki í það handa. Og kemur fleiri mér. Vad får lite penalties? Faktiskt inte penalties. Bara víko eða eitthvað? Ja, och så lite penalties. Jag står för det.
25 mínútur. Já, hún tekur líka eftir 25 mínútur. Þá er þú búin með 50 Hún byrjaði á 21. Þessi það fyrir ykkur 50. Þá er hann líka búin að taka. Er það hún hefur 50? Já, þetta er 2025. En það seinast í gær, þá var hann 50. Já, einu sinni 40. Hvað? Var hún næst 60? Útilega lengi. Bara fyrst þú missið fætana. Síminn batteríslaus. Vestri áfram svona þetta. Flott. Kemur.
sem að setja. Það stafar frá okkur við. Jaha. Það var skemmtilegt. En okkur var þau við. Í tíma. Bara hittu fyrir mig, það er svo fátt. Sjúkla elskast að vera veikur. Og ég skal flauta mig. Það verður ógeðslega fyndið. Skjóta upp mér sko. Þetta var stopp, new match. Bitu. Það var heila klukkutíma. Ég get sérst í 15 klukkutíma bíða eftir því. Hvað er Þór? Það er ekki Þór hérna. Hvað er ekki Þór? Sýndu ekki að vinna. Ég ætla að þetta er extra stóð. Það stóð bara vindu. Skot að vinna. Einhvers, þú reddar á því. Allt í mig bara lagði hann að rauð. Takk fyrir mig. Það er ekki mjög kunst. Nei, það er ekki búin að sleppa núna og við erum farað niður. Við erum farað niður.
Þór, það er hérna neðst. Stelpur, ég veit að það heyrist allt sem þið segir. Já. Allt.
Lite mindre. Já, ég ætlaði líka að Simon staði og þannig að ég stoppa það.
Já, komdu.
Nej, jag ser en flöjta. Kan du flytta om du inte kan? Så jag är kul.
Kemur! Kom inn í! Marja er það. Já. Það er svo hringt í þig. Ekki. Svona, já! Segja svona hluti. Ég gerði eitthvað. Ég get ekki sést. Það er alltaf lægi að tala, sko. Í alvörunni.
Þetta er óþægilegt. Ég fór að ganga í kringu allt með yoga. Hann veit ekki, hann veit ekki hann má ekki vera í línu við Hildi eftir kálinu. Já. Þessi er alltaf í línu við Ásdísi kálinu. Góður barátta. Flottið. Góður Sindri. Passa hérna kanti.
Þau káfa ekki heima henni. Ekkert að lega með þessum fyrkatróður. Ég káfa heima henni þar hann út. Hann fór í gegn. Oh my god. Já. Það mætti hann í dag. Það var ekki að geta það. Þú sendi hann okkur í það. Það var eitthvað skemmt í. Þetta er alveg jafn leikur. Hann sjálfur. Hæ? Það er hálfur. Já. 2050. Nei, 2050. Setti mynd. Og þá setja hann á myndina. Hæ? Þetta var ekki svona að vera. Ó, varðu þið að halda hann uppi? Allir dokkast að búið. Það er ekki búin að fá svona margt hérna. Já, ég veit að það er bara... Það látum við bara svo. Já, það er oft þannig... Ég hugsa bara þannig. Gett skrítið. Æ, Lára. ég er svo ekki að strengja hendina núna. Hvað er náttúrulega? Hvað hljóð er þetta? Hæ, ég sá þess að ringja. Í búðunum. Emilía. Hættu þessu. Það er hálfleikur núna en hún er alveg setja hálfleika að kemur núna. Já, ok. Ég er bara uppi. Þú megið tala núna. Ég veit það. Þú er ekki að Hvað? Hvað sagði þið? Já. Emilía er róleg. Sæll, sko. Ég finn þetta svona í borðinu hvernig hún gerir þetta. Já, ég líka. Ætlar að horfa á næsta leikinn líka? Ég er að horfa á næsta leikinn. Hvað er það? Það var það slögur. Úrslitaleikur eftir þannig. Já,
myndaði hann. Og svo einhvern datt myndaði hann og ég bara nefið að mér bara ring. Er þetta síðasti þú sleik? Við félum við það bara. Já, það er eins og hefði. Það gett skrítið lykt akkur þegst að hérna, svona miklu lykt, finna þetta? Já. Nei. Hún er bara á sömu stöðum, sko. Ég fann bara yfirvarslyktina meira þegar ég kom hana. Þetta er bara ríkjum skýr. Nei, ekki að mér. Þetta er eitthvað síðan. Já. Nei, Er ég að mynda Emilía. hana? Hún er að vera í tíu. Já, já. Ég hjálpaði svo mikið. Já, ég... Þá Ingibjörg svo líka. Hvað er að mynda henni? Ég? Já, því maður er þetta. Nema að því maður er það mynda henni að... Það var ekki að maður er þetta. Ok, hún er orðin öðru sem segna. Ég veit að mikið fattir. Ég kannski að skemmtilega, ég veit að ég. Ok, greið fólki sem er horfað en veit það. Nei, ok, ég skil. Kemur eitt að minn, kemur! Nikki, passa á rafstöðuna!
Móti boltanum. Flottur bolti. Kemur. Það er rétt áfram stjórnaður.
Silel sem Mara tók gerði líka okkur svo kom ekki með það. Nei, ég ætla ekki alltaf leikinu. Tímundur. Ég get tekið upp Ég get sannlega tekið upp Það er ekki náttúrulega fastur með henni. Ég sé bara Þið getur tekið mjög. Ég getur ekki alveg tekið fyrir sem ég er líka. Nei, það er fín. Ég ásett að vera búin eftir einu sekundu. Já, ertu búin að tekið? Varst þú líka? Ég vil tekið. Svo get ég tekið alveg aftur upp eða eitthvað skilur. Bara 10 mínútur, 10 mínútur, 10 mínútur, 10 mínútur. Bara þóttur eftir. Að ég hugsaði það. Ok, ég átti ekki 5 mínútur eða. Hvað er það? Hvað er helviti með þetta svona? Bíddu aðeins, Mikki, bíddu aðeins.
Þetta er rétt.
alla við hann alveg krú. Sulta on Ninna jo. Skulle vi bli taxi till? Kunna räcka det. Vilket? Han tog det. Emilia, så var det en kombar och så blev det en kombar. Alltså det var helt. Men det var en sån
Austurlandar heimilið. Byrja klukkuna, já. En zooma maar in. Uppi, en þú átt ekki að vera mikið að zooma inn, svo. Það er reyðið. Það kemur ekki logo þessu.
verið hann á Austurlandi hann? Nei, ég veit það ekki.
Andri, já. Nú er skipta! Næ! Skipta! Breki! Andri, næsta kurs.
Tanja! Og Sonja!
Sölvi að senda. Og þú opnaði það. Og já, bara þessi verður sem ekki að koma. Það fara. Fyrir og eftir. Sniðugt. Ósí, ég er búin að borða mig í dag. Ég er svöng. Ég er búin að borða. Ég kom sér aftur. Ég skil ekki hvernig menn. Ég nenni sér ekki að gera annað.
Þú veist, það er alveg geta gert svona, sko. Ef það er eitthvað hátt
Sætur! Þetta góður eða? Þetta slæmt. Bananinn mamma. Takk fyrir. Sko ég kann ekkert á þetta. Ég er frá bókaldin, ég kann að mynda þetta, en ég kann ekki þetta. Júnía! Já. Það finnir frá eðilega eitthvað sko. Er þið smita pása á þessu? Og ertu fyrir skrifið? Já, sko, ég kann Hvað er í gangi? Byrja bara núna sérlega. Ok. Og síðan setja tíma á stað? Já, setja tíma á stað og stoppa bara hálfleikur. Já. Og síðan ég gerir skilur bara okkur og skilur upp á það. Já. En hvernig setjum liðið inn? Skrifa bara hana. Er það bara þessi? Hvað er þetta núna? Skrifa stöðina. Já, ég skrifa. Júní er fyrir eins og beinu. Megum við summa? Já. Hæ? Jakobína, ég veit hvað það gerir. Það er... Hvað? Það má bara að vera tveimur einu. Hvað er Júnía? Hún er alltaf að hlaupa klóstið. Áfram að sögur!
Bara komið tilbaka. Nei, þú sitja bara hérna á því. Nei, það er læst.
kemst ekki vektur. Ég get það í leik. Ég get það í leik.
Við vitum hvað er best að heimsæti. Ég bara búið. Þú fyrir að bóða sig að hverfa hjá mér. Auðvitað. Það sér ekki um þetta. Nei. Hvaða fáviti var í þessum leik af öllum líka? Hvað? Þessi líkur. Öflules. Nei, þessi. Ekki besti líkur. Ef maður fyrir leik, þá er maður bara í þennan sko. Það er góð. Sér svo hakka með samt með það. Alltaf fyrir skilsum. Bam! Sér, við erum að brenda. Hljópa það eitthvað.
Borsið. Og er enginn að fara að horfa þannig við. Shhh! Það er einhver 3 leik. Yes. Júna, byrja. Hvað er hittir það? Hvað er aðdáðan? Það eru bara að... Ó, eru undir. Hverju var hann á... Var hann fyrrandi? What? What? Með hann. Nei, ekki. Það var ekki. Nei. Á, ég er ekki það. Ég held að, hvernig gerir maður þetta? Hvað ger ég? Já, sko, það er bara svo spurning hvað byrjaði. Köfrunni eða? Ég er eitthvað ónefndur. Á ég að zooma? Jésús, hvað er að gerast? Hvað er svona? Við zooma bara að það eru aukaskotnir eða við erum svona nátt nokkunum. En er það langt í virtu? Já, nú erum við sækir. Ég styrti tíman. Þetta byrjaði bara 0. Og þá skrifaði ég hérna, það gerist ekkert. En í hotnum. Á ég bara plúsa þá þetta var ekki. En í hotnum. Nei, núna. Já, já, svona. Jésús, hvað er að gerast? Það er enda stíman. Ég veit ekki. Nei, ég glemdi tvinndaðinni. Þetta er smá eftir það. Þetta er hausinn, sko. Þú voru að byrja að spila. Ég var myndan á vatn. Ekki meina. Þetta sem er nefnilega að pissa mér. Það er maður meira að pissa en það þarf ekki. Næstum ég að spila. Þetta er svo við. Verður að vera það, þetta er síðustu leikur. Annars að það Að gefur fylgja með. á Stephen Like. Já, bara. Koma! Koma, granni!
Good.
Biggi! Halda! Já, kemur bara, kemur! Biggi!
Já, þetta er skrifað. Og svo kemur logoið skrifað. Eða kemur. Ég finnst að leikir bara byggt upp fyrsta. Ég get að skrifa. Á, það passar ekki. Getur ekki bara... Er ekki myndar núna því núna? Ég að taka hérna móti um. Eða er það ekki til myndir? Það gerir til tilfæli. Það gerir til morgun líka. Það er bara á þín. Það er skemmt að þeim. Sissís. Úi, er eitthvað annað? Nei. Ég hef svo lengi, sko. Já. Já. Fyrir leikvöldur, já. Og stendur hann að byrja að setja tíman af stað. Já, ítlur hana. Ég svo þetta svo rætti á klukkunni eða? Hvað? Þú rætti á klukkunni eða? Já. Það er símar anda.
ekki.
Ísland. Akkur er þú hjá Iðun eða svona? Ég veit það ekki. Nei, sjáðu, tjekka hvar ég er. Já, þú ert í sjónum. Nei, þú komur